Crònaca de Carbònia, una fura de bintimilla eurus, custu cantu otentu de una banda de furuncus chi notesta est intrada in su supermercau Conad de bia Istatzioni in Carbònia. Is carabineris, ghiaus de su magiori Giuseppe Licari, dudant chi siat sa matessi chi unus cantu mesis a oi aiat isdarrobau un'atru supermercau Conad in Cuartu Sant'Aleni e nd'iat furau otantamilla eurus. I bandius funt stètius abistus e s'allarmi no at sonau. Insuma, unu pranu istudiau in dònnia detàlliu e chi is carabineris funt spriculendi. Manifestada Eurallumina, cun s'acostai de is iscadèntzias de is normas tentas in contu de su caminu conca a is permissus, crescit su nùmeru de is fainas de sa RSU e de is traballadoris de s'Eurallumina. Custu mengianu ant fatu una manifestada anante s'assessorau regionali a s'ambienti, chi bàsciu su servìtziu avaloru ambientali de Sardigna e lompendinci a innantis sa pràtica paris a s'ex provìntzia de Carbònia Igrèsias. Su caminu conca a is permissus est inghitzau in forma ufitziali su bintinoi de cabudanni passau e at a acabai, segundu sa norma, intre sessanta dis a partì de cussa data. Consillu Comunali de Carbònia. Dd'ant cunvocau po cenàbura dexiotu de su mese Donniasantu a is cincu, su Consillu Comunali de Carbònia, unus cantu is òrdinis de sa dì, in mesu ddoi at su mudòngiu a s'arregolamentu comunali de su mercau tzìvicu, sa essida de s'assòtziu Bias de su Binu Carignanu de su Sulcis, sa pedida de arrevoca de s'imposta provintziali de trascritzioni iscritzioni annotu de veìculus e natantis in su PRA e unu proponimentu de mudòngiu a s'arregulamentu comunali po is àreas postas in su pranu po is aposentadas produsidoras narau PIP. Impis consulèntzia a chilòmetrus zeru. S'Impis informat a is imperadoris de s'amministratzioni pùblica, ex Impdap, chi de crasi sexi de su mese Donniasantu duamillaesexi at a essi ativu su servìtziu de consulèntzia a chilòmetru zeru, cun su chi si podit gosai de una consulèntzia ispetzialìstica in is agentzias postas in làcanas de is tzitadis mannas. Is tzitadinus interessaus s'ant a depi inderetai a is agentzias Impis e pedì un'atòbiu cun unu consulenti chi, gràtzias a una videotelefonada a sa dirigidura provintziali Impis, at a arrespundi a is chistionis de interessu. Caminu archeològicu sighendi a sa Dea Mama, unu caminu intre situs e museus in Sardigna po iscoberri is printzipalis testimòngius de sa presèntzia feminili de s'època nuràgica a cussa romana. Custa s'idea de s'archeòlogu Nicola Dessì, trintacinc'annus de Perdaxus. Sa primu firmada at a essi in su Museu Archeològicu Natzionali de Casteddu, innui ddoi at sa parada prus manna de istatueddas feminilis. In mesu 'e custas, sa prus antiga est de su Paleolìticu, ispricat su dotori Dessì a s'ANSA. A sighiri, ddoi est su Museu Archeològicu de Carbònia, innui podeus biri una statuedda in argidda de setimilla annus agatada in una tumba de su Neolìticu in sa tzitadi. Pustis su tempru dedicau a Demetra in Terraseu, acanta 'e Narcau, e su Museu Archeològicu de Cabras, in provìntzia de Aristanis, innui ddoi at un'atru bellu tanti de rapresentatzionis feminilis.